dan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalan yang, oh, shum ai htum tai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe koi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ningtoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga, htawn tsun lu na matu ndai lam kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn ai re. Tsawra nu wa ni e, ndai bat laban gaw manggang nhtoi masat laban mung rai nga mali ai re. Dai ni mungkan gaw rawt jat nga ai mungkan rai nga ai. N lu na lu, n sha na sha, ready made ni hte sha ai majaw, manggang ana mi n kap timung, mungkan hta e pyi n shamying lu ai ana, law law mungkan hta nga nga ai hpe mu lu ai hku re. Rai timung, dai ni gaw manggang nhtoi masat laban rai nga ai. Ya manggang hte seng ai lam, Chyum laika kaw hti yu jang, law law lang mu lu ai hku re. Ya Jinghpaw Chyum laika hta manggang ngu ai ga hkum hpe 68 lang rawng ai hpe mu lu ai re. Ya manggang ana gaw lai wa sai shaning, 4000 jan kaw na shinggyim masha ni hta byin lai byin nga ai ana langai mi mu rai nga ai. Ya manggang ana gaw mungkan ntsa kaw na hkoi mat sai, n nga mat sai, ngu na dai ni anhte masha law law wa dai hpe kam ai. Rai tim, dai lam gaw naw n teng ai hku rai nga i. Ya mungkan hta manggang ana matut na nga nga ai lam hpe mu, mu sawk sagawn lu ai hku re. Ndai manggang ana law malawng nga ai gaw, ndai dingda Amerika hte Asia, Afrika mungdan ni hta loi loi naw nga shajang ai hpe mu lu ai hku re. Ya ndai manggang ana hpe tsi tsi lu na matu, WHO kaw na gaw AD 1980 ning daram hta manggang atsi hpan masum hpe shanhte galaw shapraw lu ai. Dai atsi hpe jai lang jang, manggang kap ai masha ni tsawmra mi mai sai wa na, ndai mungkan hta manggang kap ai masha grai yawm mat ai, ngu hpe mu lu ai re. Ya dai ni mungkan ntsa hta manggang ana hta grau hkrit ra mu naw nga ai hku re. Ya dai ni AIDS, HIV nga ni le i, anhte kaji nga ahkying aten gaw, ndai HIV, AIDS ngu ai ana hte si jang, masha kaba ni dai si ai nta de n sa shangun ai. E, n mai sa dat lu ma e, dai kaw sa jang, HIV ana ni, AIDS ana ngu ni gaw akawng kaba re da. Nang lahkam langai lahkawng sha ginhkan ai nga bai n tsun lu, lalam sanit matsat ginhkan bun wa da, kap wa da nga. Jahkrit ai hku rai nga i, HIV, AIDS hte si ai masha hpe, nta gaw lahkawng masum ya n tawn da, ya si jang hkying hkum lahkawng masum jang sa htu lup kau sai. Rai tim, dai ni AIDS gaw si hpaji ni mung grai krung wa jang, si hte sha nna na na asak hkrung lu ai lam mu nga ai hku re. Rai tim, ya gaw HIV ni, AIDS ni hta grau hkrit ra ana ni law law nga ai. Cancer yoga nga ni gaw, kap sai kaw na si la n lu ai rai nga. Ya ndai bi pu si pu nga na ni grai kap lu ai le i. Oh, n-gun yawm sai kaw na jahtam, nsa hku na mu mai kap sam ai re, dai ni salat zawn re hkan na mu mai kap sam ai re i, grai kap loi ai. Ndai tui tu zawn re ni, se chu zawn re ni, nang nalung yoga zawn re gaw, dik hkra hkrit ra gaw, nang nalung yoga zawn re nga sai masha gaw, nang tidin su n mai wa tsun ai. Shiga shatam hkrit na zawn nga mi n mai wa tsun ai. Kalang dat htang galau si mat wa, dinglele si mat wa, kajawng na htalap si mat wa i. Nang tui tu yoga lu ai, thyroid yoga lu ai ni, ana lu ai ni gaw, wa shan n mai sha. Wa shan sha jang mu, kalang dat nang thyroid hte kajawng na, thyroid kajawng na si mat ai ni nga. Dai ni mungkan ntsa hta ana ni law law nga shajang ai. Ya hpung up sara langai mi tsun ai ngai, dai ni du hkra matsing tawn da ai. Mungkan ntsa hta da ana gade mi law timung, kamsham ai hpung masha ni hte n seng ai nga. Yesu Hkristu gaw atsi hpe tsi ya lu ai tsi du kaba re da. Nang mungkan ntsa hta nga manga ana mahkra hpe shamai ya lu ai Yesu re nga. Tama du kaba re da. Kamsham ai ni matu gaw dai ana ahkya gaw manam sha re da. Tinang gaw dai ana lama ma kap wa tim, anhte makam masham hpring hpring nga nga jang, Karai Kasang hpe kamsham nga jang, dai ana ahkya a matu Yesu wudang ntsa si hkam na anhte a matu shi a hpu la ai, sai shan de galai la sai re majaw, anhte gaw dai ana hte n seng ai ngu, kamsham ai wa a matu gaw ndai ana gaw anhte hte n seng ai, nga tsun ai. Dai ni nang hpa baw ana lu ai, hkum tsang Karai Kasang hpe kam mu. Karai Kasang gaw shamai ai chyeju Karai Kasang jaw ya re. Ya, 2 Hkawhkam laika daw kaba 5 daw kaji 10 kaw hti wa yu jang, yu u, Israela mungdan hta kaga, ga ntsa ting hta e Karai Kasang chye n nga ai gaw, ya ngai chye sai ai, dai rai nna, na a mayam wa a kumhpaw kumhpa hpe hkap la u, ngu wu ai. 1 Samuela laika daw kaba 15 daw kaji 22 hta, yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai da. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni gaw, nambat langai, mungkan hta kaga Karai Kasang chye n nga ai ngu hpe anhte hkap la ra ai. Dai Karai Kasang chyu sha anhte Karai Kasang re, anhte hpe hkye la ai wa re, anhte hpe lam yawng mayawng kaw na shalawt la ai wa re, anhte hpe kaning re tim tsawra ai wa re, kaning re ana kap timung shamai ya lu ai wa re ngu hpe anhte hkap la ra ai. Nambat lahkawng, anhte gaw madat mara ra ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara jang gaw da, hkungga shan hta grau ai da. Karai Kasang tsun ai ga hpe hkan nang hkan sa gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai, nga na tsun tawn da ai. Ya dai ni anhte 2 Hkawhkam laika daw kaba 5 kaw wa hti yu jang, kadai a lam hpe mu lu a ta, ngu yang, Suri hkawhkam a hpyen du kaba Naman a lam hpe wa mu ai. Ndai Naman ngu ai wa gaw manggang kap ai masha rai nga ai. Shi gaw hpyen du kaba mi nga tim, sit uji hkyuk mi nga timung, shi gaw manggang kap ai majaw, masha hpawng na tu sha n gwi ai wa rai nga ai. Shi a prat hta kaya mung grai kaya hkrum na re, kaya mung grai kaya na re, atsi mung grai tsi yu sa na re, rai timung, shi n mai ai re. Ya Naman wa manggang kap ai lam hpe, myihtoi Elisha chye jang, shi hpang de shangun ma dat dat ai. Shi hpe, "O, Yawdan hka hta sanit lang sa shin kau su. Shaloi jang shi a hkum shan ni gaw galai shai wa nna san pra ai chyeju lu la na re," ngu nna tsun shangun ai. Ndai Elisha tsun ai ga hpe, hpyen du kaba Naman wa na jang grai pawt ai. Ana gaw mai mayu, manggang gaw nai mayu ai. Rai timung, ning re matsat shabat re Yawdan hka hta shin shangun ai ngu hpe shi n na ra ai. Mana gaw naw nga ai hku rai nga i. Ga, myihtoi Elisha gaw shing san san, n san n seng ai hka gaw, ngai hpe me shin shangun ai gaw, taw, grai san seng ai hka ni grai nga nga le, hka shi zawn re ni, hka nu zawn re ni, gwi ai, n dinghkrang ai, dumsu ai, n galu ai, aw, hpa, akawng palawng pyi n gat lai ai hka, san seng dik ai hka shi zawn re gaw shin n mai a ni? Hka nu zawn re gaw shin n mai a ni? Nga na shi gaw question ga san bai san ai hku rai nga i, shi na shi hte hku pawt ai hku rai nga. Shing rai jang, dai gaw ai Israela numsha, Hebre numsha langai mi, mayam hku nna nga nga ai. Hpa baw tsun a ta nga yang, Madu e, na a mayam num wa tsun ai ga hpe madat la ya rit. Myihtoi Elisha tsun ai Yawdan hka hta hka shin nna, mai wa na rai yang grau n kaja a ni? Shin kau su, nga na tsun ai. Ngai ndai gaw, Chyum laika ndai gaw hti yu jang e gaw, aw, hpyen du kaba Naman gaw myihtoi wa tsun ai ga hpe pyi gaw naw ninghkap nga hka, rai timung, Hebre shayi sha Samuele tsun ai ga hpe grau nna she madat na myit shang sha nga hka ngu ngai na myit hta, dai hku hkam sha hku rai nga. Ya dai ni re lu, anhte sara ra ni gaw hkum pawp she tsai hkra, gade tsun timung madat, aw, Samuele ni tsun jang, mahkawn kasha ni tsun sai nga jang, ana na nga yang gaw magwi na ram kaba pa law hkra madat na, pyaw she pyaw, hpring she hpring, n shangun dat ai he ra, shangun dat sai kaw na lagaw hkang he manai ne, lawan dik ai hku dan mat wa, ndan re ni nga ai. Rai timung, dai ni Naman gaw, Yawdan hka hta sanit lang kapruk jang, shi a hkum sai shan ni gaw galai shai wa ai, shi a ana ni mahkra manggang ana ni mai wa ai, ngu hpe mu lu ai. Ya, dai majaw anhte 2 Hkawhkam laika daw kaba 5 daw kaji 10 kaw e, shi grai Karai Kasang chyeju hpe grai chyeju dum wa, yu u, Israela mungdan hta, kaga hta ga ntsa ting hta e, Karai Kasang chye n nga ai ya ngai chye se ai, nga na tsun ai. Dai ni, Israela shayi sha, Hebre numsha a ga hpe madat nna, hkan galaw hkan nang hkan sa ai Karai Kasang a ga hpe kam ai majaw, Yawdan hka kaw sa shin ai majaw, Karai Kasang hpung shingkang hpe shan shadawng lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte kamsham ai hpung masha ni, Yesu hpe lu la ni re, du ai shara hta, Hebre numsha gaw Karai Kasang hpung shingkang hpe shan shadawng lu ai zawn, dai ni anhte mung Karai Kasang hpung shingkang hpe shan shadawng lu ai ni tai nga ga, ngu nna tsun mayu ai re. Ya Luka kabu gara shiga laika daw kaba 17 kaw hti wa yu jang, Madu Yesu Hkristu gaw kahtawng langai mi de shang wa jang, manggang kap ai masha 40 hpe wa hkrum ai. Ndai manggang kap ai masha 40 gaw, manu mana san san kaw nna Madu Yesu Hkristu hpe jahtau nga ai. Madu Yesu e, anhte hpe matsan dum la myit law. Anhte gaw manggang kap ai ni rai ga ai. Anhte manggang ana kaw na mai mayu ai, nga na Yesu Hkristu jahtau ai. Shing rai jang, Yesu Hkristu gaw nanhte a hkum hpe hkinjawng ni kaw wa madun dat mu, nga na tsun ai. Teng nga yang gaw, anhte rai yang gaw, ga she n htan na i, Yesu e, anhte gaw manggang kap ai ni rai ga ai. Hkinjawng ni hpang de anhte n mai shingyi na ga ai law, she n kabai sat kau na, n dap sat kau na, nga na anhte ni Karai Kasang hpe, Yesu hpe, ga bai ga san san na ni re, rai timung, manggang kap ai marai shi gaw, Yesu Hkristu a ga hpe na la ai. Aw, n mai sa ai ngu myit hpe malap kau ai. Mai mayu ai myit hte hkinjawng hpang de sa wa yang, hkinjawng wa kaw pyi re n du shi yang, shanhte a hkum shan mahkra gaw mai tsai wa na san pra wa ai nga. Shaloi, marai jahku gaw Yesu hpang de nhtang wa mai jang tam mat ai lam gaw, rai timung, marai langai mi gaw Yesu kaw bai nhtang wa na, manggang kaw na mai wa lu ai a matu, Yesu kaw chyeju dum ga wa tsun ai. Dai ni anhte mung Karai Kasang de n taw n hka ai ni, Karai Kasang anhte hpe shamai ai chyeju lu la wa jang, shaman chyeju lu la wa jang, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ni tai nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya, Luka laika daw kaba 7 kaw hti yu jang, hkalup sara Yawhan gaw shi hpe htawng kaw rim sharawm kau ai hkrum ai aten rai nga ai. Ya hkalup sara Yawhan a baw hpe daw kau na aten, baw hpe htau la kau na aten du wa jang, shi a si nhtoi ten du wa jang, sape lahkawng hpe shaga la nna Yesu Hkristu a hpang de dat dat shangun ai. Madu Yesu hte hkrum jang ning ngu sa san u, nang gaw bai du sa wa na ra wa rai a ni? Shing n rai, anhte laga hpe naw la ra na rai nga ni? Ngu na san u, nga tsun mayu gaw, du sa wa Meshiya gaw nang rai nga n ni? Shing n rai, anhte laga Meshiya hpe naw la ra na nga ni? Nga na san shangun ai lam rai nga. Ya ndai ga san Yesu hpe wa san jang, Yesu htan ai shanhte hpe, nanhte na mana mu mamu hte maren, Yawhan hpe ning ngu na wa tsun dan mu. Myi kyaw ai ni myi mu lu ma ai, lagaw hten ai ni hkawm sa lu ma ai, manggang kap ai ni san pra wa lu ma ai, na lahpang ai ni na lu ma ai, si mat ai ni sharawt la hkrum ma ai, matsan mayan ni a matu kabu gara shiga hkaw dan na nga ai, ngu na wa tsun dan u, nga. Ya ngai ndai Chyum laika kaw wa hti yu jang, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe wudang ntsa si hkam na hkye hkrang la ai, Karai Kasang a kasha tai wa shangun ai ndai langai sha n rai nga hka, ngu hpe ngai chye na. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe wudang ntsa si hkam na hkye hkrang la nna Karai Kasang a kasha tai wa shangun ai lam langai sha anhte hpe shalawt la n rai nga hka, anhte hpe yawng mayawng kaw na shalawt la ai wa rai nga hka, Satan a lata kaw na mung shalawt la ai, hkam kaja ai wa hpe mung hkam kaja shangun ai wa, myi kyaw ai ni hpe myi mu shangun ai wa, lagaw daw hten ai ni hpe hkawm sa lu shangun ai wa, manggang kap ai ni hpe san pra wa lu shangun ai wa, na lahpang ai ni hpe mai wa hkra chyeju jaw ai wa, si mat ai ni hpe jahkrung sharawt la ai wa, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na hkru gat shangun ai wa rai nga hka, ngu hpe grau na dan tawng ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw anhte a yawng mayawng re, anhte hkye hkrang la Madu re, anhte sut su nga mu nga mai lam hpe lam matsun madun ai wa mu re, wenyi lam hta matsan mayan hkrum tim, Yesu hpe lu la jang, wenyi sut su wa shangun ai mu, Yesu re. Dai majaw dai ni, anhte hpe lam yawng mayawng kaw na shalawt la ai Karai Kasang a ga, Yesu Hkristu a myit ra hku asak hkrung na, dai Hkristu hta galu kaba wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Dai ni anhte ga de gaw, manggang ngu na gaw laga mi n mu yu ai i? Rai timung, anhte Jinghpaw mungga de gaw sumram chyawng ai, tik tik chyawng ai. Jinghpaw mung la ni sumram n kap ai gaw shau shau rai na shadu ai. Jinghpaw mung la nga sai kaw na gaw, law malawng sumram kap ga ni hkrai re, nkau mi gaw jau jau tsi na, jau jau mai ni nga ai. Sam mungga de gaw sumram nawng n nga ai, Jinghpaw mung na wa shakap la ai ni, hka lum sa shin shut nna sumram kap la ai ni, dai ram she nga ai. Jinghpaw mung nga sai kaw na sumram taw re, aw, Hpakan ga, Tanai ga, Hkawgawng ga, Magwi sumram nga, sumram ya na rawt kap sai kaw na gaw, a la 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 la, hkye la n lu hkra kaya, nawku jawng kaw dung jang, nawku jawng kaw kaya rawt kaya pu wa sai kaw na gaw, manaw bang mat wa hte, mahkyit bang mat wa hte, ndang sharang mat wa hte, aw, nawku jawng na pru mat wa hte re rai nga, dai majaw sumram kap ai ni, maru kap ai ni, masha hpawng tu sha n mai ai. Ya maru kap ai ni loi loi naw nga ai i, aw, lamyin ni sha mat wa lagaw, lamyin hkan e lagaw, latsa, yunu lapran hkan e ngu sha wa, sumram mu dai zawn sha rai nga. Rai tim, dai ni Karai Kasang gaw anhte a ana hpe tsi ya lu ai wa re, nang hpa ana mi hkrum sha timung hkum tsang, Karai Kasang n galaw lu ai n nga ai, Karai Kasang shamai ya lu ai Karai Kasang re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni mungkan ntsa hta, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham jang, AIDS kaw na mai wa ni, HIV ana kaw na mai wa ni, cancer ana kaw na mai wa ni, law law nga ai. Law law nga ai, sakse hkam ni law law nga ai. Dai majaw anhte gaw hpa baw rai ra ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang a ga hpe madat mara nga ga, Karai Kasang tsun ai hku hkan nang hkan sa nga ga, shing rai jang, anhte mu, hkam sha nga ai ana zinli kaw na mai lu wa na re, hkam sha nga ai kaning re ana kaw na mu, lawt lu ai chyeju Karai Kasang jaw na re, ngu nna, dai ning na, manggang nhtoi masat laban mungga hpe ndaram mi wa n-gun jaw ai re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.